Anyway, ayan sa mga pangga natin nga pala medyo medyo tag-init na mga pangga ha. Ito apwera mga pangga sa pagirumdum kan sa tuyang mga Bureau of Fire Protection sa ngunya na tag-init na Fire Prevention Month. Syempre ang sa tuyang man pong pagirumdum sa mga pangga niya to na makaiwas po kamo sa sobrang init kang panahon, pero po kamo magdala ning ning drinking water. Ayan, drinking water. Magdara ka mo pirmi. Lalong-lalo na, ang sa tuya mga kandidato na mga naglilibot-libot sa mga harayong barangay, na nagraralakaw sa mga baasog ang kaumahan, na nabababad sa init. Kaya pagiramdam ngayon na mainit ang panahon. Actually, kan mga nakaaging panahon, mga nakaaging taon baga mga pangga, kan mga nakaagi baga mga panggang taon, mga nakaaging eleksyon na may mga nababaritaan baga kita na mga heat stroke kata pag summer talagang ang init kan panahon grabe kumbaga mga pangga kumbaga ngaya DJ Makisig at ngayang bako na kitang kaputian mainitom pa ang panahon nang apod kini sa tuya garo na kita digdi mga anino Paglalo kitang nabalad sa init kang panahon. Garo na maputi na lang ngipon na lang kung maputi pa. Kaya mag-ingat sa init ng panahon. And syempre, sa indo po mga harong maibitara ng kasulo, And apwera kayan mga pangga kapag mainit ang panahon, usong maray ang mga boradol. Usong maray yan. Ang sa indo po mga chikiting, tato yung summer baga, bakasyon. Mainit ang panahon. Ang mga chikiting mayong eskwela. Ang buradol kan, sigurado, mabulagting iyan sa kaumahan, sigurado yan. So mga chikiting mga panggaan na dati, sa kabayawasan nakakaarabot, nagbuburadol pa sa kaumahan, naanggutan ka mo ni Nanay Nindo, mga chikiting, nonoy, mga nagdadarangog na mga chikiting, ha? Pag inapod ka mo ni Nanay Nindo, na ka mo nagbuburadol, magtubod, okay, ha? Sarong beses si amigo ko mga pangga, inapod ni, nagbuburadol, usubay ang buradol baga, mga may, maribukong pati ang buradol, mga pangga, may anong apod kaya? Sumbada ang apod mga pangga maribukon biyo siyang kabuburadol halabaon an sa iyang gakod kan sa iyang buradol mga pangga. Ito pating amigo ko mga pangga medyo medyo puro pilosopo taaram ta baga mga Bicolano ang mga Pilipino kita baga medyo puro pilosopo pag nagbayad ka sa jeep na bayad po ayan, pag naghapot ang driver pira ini ay 20 po yan sir. Tinawag sa 20 po yan. Sa inyo ini hali. Ay, sako po, Manoy. Hali po yan, sako. Hali yan, sako. Pasain nga yan eh. Sa inyo ini, pasiring nga yan. Pasiring po sa imo, Manoy. Sa ipaman na iba. Ayan, nagpapatunay, naan sa tuya mga kapilosopuhan mga tugang nagdadanay. Kaya, so, amigo ko mga pangga na dawa bako naman aki puwerte pa ang kabuburadol inapod da siya kang nanay niya an sabi da ni nanay niya nonoy dahil ka na magparaburadol tama karakana kita taudto ba ya nagbuburadol odto inanggot dahil nagtutubod so amigo ko mga pangga madudong ani kumbaga sumbikalan ang yupapaps ka to piga pa uli na kan ina niya. Ngayon nunoy umuli ka na tamaga ka na kita. Dahil nagtutubod, inanggutan. Ngunyan, inanggutan niya man mga pangga-aso ina niya. Talaga kung pataragasan. Sabi kang ina niya, inanggutan. Magpaparaburadol ka dyan maghapon. Makakan mo ang buradol mong ang sabi pa lang kang ina niya. Mga pangga. Nagsimbag man so amigo kong puro pilosopo. Tado po nanay, iyan pong maluto na yan, mapalayog mo po yan digdi. Magakudan mo yan ng nylon, mapalayog mo ang arugang buradol, dae. Ang mga kapilosopuhan niya to sa buhay, dahi tabi pagpadanayon. Okay? Alright.
Alright, 10:11 ng umaga ang ating energy headlines, mga pangga, mga bareta na dapat nindong abangan and maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headline.